Тукмак чаклы гына бер гәүдә Мыш-мыш килеп ята биләүдә. Шомырт чәчкә аткан өркелеп, Күктә яшь ай тора бер телем. Шул чәчкә һәм айдан кече син, Тудың икән инде, кеше син. Күзләрең бар, әле нур күрми, Колагың бар, аңа моң керми. Әйтеләчәк сүзең телеңдә, Яначак ут йөрәк төбендә. Әлегә син бахыр бер кәүдә, Ятасың син мышнап биләүдә. Үкенмәссең, ышан, син бер дә Отылмадың туып бу җиргә. Күңелең күрер җирдә яктылык, Күзең күрер җирдә яхшылык. Хуш ис китерерләр иртәләр, Колагыңны моңнар иркәләр. Мәхәббәттән исереп шашырсың, Үләннәргә сузылып ятырсың. Шушы җирдә тәмам әңгәмә. Тукта, тукта, тагы бу нәрсә? Күкрәгеңдә ята йомылып Ике төймә, ике йодрык. Дөрес, улым, алар бик кирәк, Онытырга моны иртәрәк.